Le chaton avait perdu un morceau de chair dans le dos. Sa peau ouverte s'effritait déjà sous l'infection. Son corps se creusait comme un fossé. La blessure était si profonde que l'on distinguait presque l'os. Il glissa sa petite tête sous la voiture avec une infinie prudence. Chaque bruit semblait une menace. Quand il sortit enfin de l'ombre, tout le monde retint son souffle. Son corps tremblait et peinait à le porter. Il traversait la route en traînant sa silhouette meurtrie. Il cherchait un reste de nourriture au pied d'un immeuble. Cela faisait 3 jours qu'il n'avait rien mangé. La douleur le rongeait mais son instinct le poussait à survivre. Les voisins racontèrent son histoire. Un mois plus tôt il suivait sa mère pour chercher de quoi manger. Une voiture surgit sans prévenir. La mère mourut sur le coup et le chaton fut déchiré dans son dos. Privé de protection, il dut affronter seul la rue. Même sous la pluie il sortait pour chercher un morceau de reste. Il risquait une infection mortelle à chaque instant. Mais il refusait de s'abandonner. L'équipe de secours plaça de la nourriture dans un coin abrité. Il craignait qu'un geste brusque ne l'effraie. Le chaton suivit l'odeur et trouva ce refuge improvisé. Il dévora le repas tout en scrutant chaque coin de la cour. Ils tentèrent plusieurs fois de l'approcher. Mais sa méfiance envers les humains était plus forte que la faim. Chaque tentative échoua dans un silence frustré. Pourtant un détail inattendu changea tout. Chaque jour une chatte rousse venait l'attendre. Ils vivaient tous les deux dehors depuis longtemps. Ils partageaient la même misère et la même peur. Cette complicité leur avait permis de tenir debout jusqu'ici. Depuis la mort de sa mère, le chaton était constamment chassé. Les autres chats le blessaient pour défendre leur territoire. La rousse s'interposait et faisait fuir les agresseurs. Elle avait vu sa plaie béante et n'avait pas détourné les yeux. Elle connaissait la brutalité de la rue. Elle avait décidé de le protéger coûte que coûte. Le chaton cherchait sa présence chaque jour. La rousse était devenue sa seule famille. Touchée par cette amitié fragile, l'équipe lança un plan précis. Ils n'avaient pas le droit à l'erreur. Ce jour-là, une fine pluie commença à tomber. Ils devaient agir avant que la météo n'aggrave sa blessure. Ils installèrent une cage métallique à l'extérieur. Ils y déposèrent un bol rempli de croquettes. La pluie tombait de plus en plus fort. Le chaton n'apparaissait toujours pas. L'angoisse monta d'un cran. Ils fouillèrent les alentours sous la pluie battante. Chaque seconde perdue devenait un risque. Puis une silhouette s'avança enfin dans l'ombre. Il avait suivi l'odeur du repas. Il s'approcha lentement sans quitter la cage des yeux. La peur lui collait à la peau. Mais la faim et l'épuisement finirent par peser plus lourd. Il entra dans la cage après un court moment d'hésitation. La porte se referma dans un claquement métallique. Paniqué, il se débattit de toutes ses forces. Ses yeux brillaient d'effroi et d'incompréhension. Pour l'apaiser, il allait chercher la petite rousse. Elle se posta devant la cage en silence. Son regard semblait lui dire de lâcher le passé. Elle voulait lui offrir une chance qu'il n'avait jamais eue. Seule une main humaine pouvait désormais le sauver. Ils le transportèrent d'urgence à la clinique vétérinaire. Les examens révélèrent une sévère malnutrition. La blessure était infectée et menaçait sa vie. Les médecins craignaient une complication mortelle. Ils désinfectèrent la zone où la peau s'était arrachée. Le chaton resta immobile pendant tout le traitement. Pas un cri ne franchit sa gorge. Sa force venait sans doute du courage que la rousse lui avait donné. Une lueur d'espoir traversa enfin sa maladie. Un mois de soins lui rendit toute son énergie. Une famille bienveillante décida de l'adopter. Il découvrit peu à peu son nouveau foyer. Il se déplaçait avec prudence mais sans peur. Il s'approcha de son nouveau maître en silence. Il commençait enfin à tendre la patte vers une autre vie. Peut-être que c'est ainsi que les animaux se pardonnent le monde.